Namhlanje kuqatshelwe iminyaka eli-13 ususela oko kwathi kwenzeka inyikitya yaseMarikana apho abasebenzi emgodini abangama-34 badutyulwa lwangcola ungele ngamapolisa besilwela uchatha kwimivuzo. Kusoleke abantu abathandathu kwingozi yemoto nesigadla kuhola we-N2 eAmatikhulu KwaZulu-Natal. Sinamkele kwindaba zethu andamba indodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsondo. Namhlanje bekubanjwe isikhumbuzo sabasebenzi baseMarikana nabadutyulwa ababulawa ngamapolisa ngale mini ngonyaka ka-2012 eMntla Ntshona. Igqwetha lamanye amaxhoba nasindayo kwesi siganeko saseMarikana lithi nangona ibonakala indima eseligangathiwe ukunceda la maxhoba kodwa basaqhubela phambili nokufaka uxinzelelo kumongameli Cyril Ramaphosa kuba acele uxolo ze aphinda abiyekeze amaxhoba. Awunala usathane ehlasela. Usekela mongameli we-AMCU Phuthuma Manyathi uthi nangona abasebenzi bomgodi waseMarikana bengekafikeleli kumlinganiselo ebekujoliswe kuwo womvuzo we-25,000 yeerandi, ukunyuswa ukusuka kwi-3,000 yeerandi ukuya kwi-16,000 yeerandi kwiminyaka eli-13 kubonisa utshintsho. We're not there yet, but we're quite happy with what we've achieved in the past 13 years. We've actually moved from 3,000 rand on basic. We're now sitting at 16,000, 17,000, depending on the company. Every year when we put our demand, we remind them that 12,500 was for 2012. Umanyathi wongeze ngelithi lo mgodi kufuneka ubeke phambili ukuxhamla kwabasebenzi ukuze ukhulise uqoqosho nokudala amathuba emisebenzi. We're working very hard, toiling under the bill of the earth. We're not even mining sand. We're mining platinum, one of the precious metals. So what we want is them to compensate us fairly. Igqwetha labasinda kwesi seleku saseMarikana u-Andries Ngoma uthi nangona kukho inkqubela eyenziweyo ekuncedeni abo basinda kwinyikitya yaseMarikana basaqhuba nokunyanzelisa umongameli Cyril Ramaphosa ukuba axolise kwaye kubekho imbuyekezo ngethuba lenyikitya yaseMarikana. To this day we have sadly and ironically the national dialogue that's supposed to be taking place on the eve of the massacre that took place 13 years back. So we're saying the matter is going to be settled, obviously not through consent, but obviously by order of court, where we're going to be getting the president to personally apologize and to get the entire nation to know that he has physically made sure that he has paid for the reparations of the people of Marikana. Unkoma wongeze ngelithi kungekudala uza kumiselwa umhla wenkundla ukuze uRamaphosa aziphendulele malunga nenxaxheba yakhe kule ntlekele. We are very close to having a date set for that matter to be determined by the Johannesburg High Court. And once that happens, the truth will be out there. Inhloso yami ibuhlungu kakhulu nasesibona le ntaba iseyilanto yayiyo nelanga lanamhlanje lingakafakwa na kwi-holiday kodwa uyazi upresident welilizwe into uba elilanga befaka lilanga labasebenzi elihlonishwayo esithi noba sithe siza kulo lonke ilizwe lime lilinde into lilinde elilanga lihloniphe elilanga. Eminye imibutho ezopolitiko kuquka nabo basindayo bathi olusuku kufaneleke ukuba lubekelwe bucala njengeholide. Kusoleka abantu abahlanu kwingozi yemoto nesigadla kuholo N2 eAmatikhulu KwaZulu-Natal basemagunyeni bathi bonke abo baswelekileyo bebesemotweni kanti lonyukele akutsho kwithoba inani labantu abasweleke kwingozi ebiphakathi kwesigadla nemoto yamapolisa nebithutha amabanja amabini nontsakele kule ngozi ngolwesine aswelekile kanti nepolisa liye lasweleka kule ngozi. Lubuyele esiqhelweni ushishino lokudederhu lwevenkile iMaponya ePimville eSoweto eGauteng okulandela isiganeko esimasikizi sangolwesithathu sokubulawa kutshiswe umqhubi wesithuthi se-e-hailing oneminyaka engama-27 ubudala uSiyanda Mvelase. Ebulawa nje uMvelase ngobusuku bangolwesithathu ebenentsuku ezintathu eqalela ukusebenza kweli candelo le-e-hailing kanti amapolisa asazingela abenzi bobubi. Abahlali bathi lungabakho uxolo ukuba nje kungabakho intsebenziswano phakathi kwabaqhubi beteksi ne-e-hailing. From yesterday,
I tried requesting around 2 o'clock. So I was told to get inside the community, then that's where I could request for. I was told by SAPS. So today I'm asking a security guard from Fidelity that I say, can I request now? Because I want to request, I'm going somewhere up there in the community around Zone 6. He says, no, sorry, Mama, not now. You can't do that. You can't request from inside the premises. Yes, bangasebenzisana abantu bama-taxi because ngendlela yenzeke ngayo ama-taxi ayakhona ukungena. Then nabo labo ma-Uber nabo bayiphathi ye-community bangakhona ukuzosebenza la. But if bangabambisana, then bangakhona ukuthi bayenze into right. If bangabambisana. Ngoba lento le ukuthi bele balwe omunye naye usebenzela abantwana bakhe. You can't ukuthi ungathi umuntu angasebenzi omunye asebenze kanjani. Mele babambisane bonke because imole yabantu bonke. Mapolisa aseMpumalanga yabongozwa kuba angaphosisa imaseko xa kufuneka ezikhusele xa ehlaselwa okukulandela isiganeko sokudutyulwa kubulawa ipolisa uLawrence Mthweni kule veki iphelileyo ngomgqibelo ngethuba esabela kwisiseleku sokuphangwa kweshishini eSchoemanstall kufuphi nomda waseSwatini. uMthweni ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje. Sergeant Lawrence Mthweni uniketwe inkonzo lesezingeni lelisetulu kulandzela ukuthi andlule emhlabeni sekasebente iminyaka le-18 esiphoyiseni. Ulahlekelwe ngumphefumulo wakhe emva kokuthi adutshulwe tigebengu ngesikhathi ayobona lapho bekubanjwa khona inkunzi esupermarket yaseSchoemanstall. Kanti-ke umndeni wakhe uthi bewunelithemba ukuthi utawululama esibhedlela. Silahlekelwe mara siyathemba ukuthi uNkulunkulu unathi futhi angeke babe wethu wasishiya sodwa. Sithemba ukuthi usishiye naNkulunkulu utawuhamba nathi indlela yonke kukuhle kungasikuhle kepha yena utaba nathi. Mthweni uchazwe njengendvodza lenesibinzi lebeyitinikele kakhulu kulekelela umphakathi. Sergeant Mthweni's sacrifice is a stark reminder of the risk that our police officers face every single day. It is a profound loss, not only to his family and friends, but to the entire South African police service, community, and society he diligently served. You die wearing your boots. There are 5 duties of police officer. As you are a police officer, your duties were 5. Is to enforce the law, maintain order, responding to the emergency call. Ushone a responder to the emergency call. Kungmanje babili basolwa labasesitoksini. Kanti-ke labanye labathathu basolwa bashonele eveni laseSwatini. Mthweni ushiya emuva umkakhe kanye nebantwa bakhe lababili. Etindzabeni tetfu ku-Channel 163 lotilethelwa iNewsroom Africa, ngingumweli Masilela eSchoemanstall eMpumalanga. Indibano echayelela ingxoxo mpikiswano yesizwe iqukunjelwe namhlanje kusuku lwayo lwesibini ePitoli. Ebutsheni bemini yanamhlanje usekela mongameli weli umnumzana Paul Mashatile uthe wagxekwa kabukhali ngethuba ephuma phakathi kule ndibano kwanyanzeleka ukuba aphinda abuyele ngaphakathi. Abathunywa ebebezimasele ndibano neyaziwa nge-National Convention ngelasemzini khange boneliseke kwaphela sisenzo sikamnumzana Paul Mashatile sokuphuma phakathi ngelithi inkokheli azikwazi ukungabikho xa kushukuqwa imiba yesizwe ebaluleke ngolu hlobo. Kungoku nje amacandelo awohlukeneyo azimasele ndibano aza kunikwa iveki ezimbini ba anikezele ngengxelo zawo kwikomiti yethutyana eza kuthi chophele ingxoxo mpikiswano yesizwe i-National Dialogue.
Umfundo wenza izifundo zobugqwetha eThekwini KwaZulu-Natal nokwangu-DJ womculo kaMaskandi uTiara Naidu uphumelele emagqabini kukhuphiswano lo-DJ nelonganyelwe ngabantu abangamadoda. Le ntwazana neminyaka eli-18 iqale ukuzibandakanya necandelo lomculo ngonyaka ka-2022 kwaye sele iwongwe ngembasa. uTiara Naidu nozalelwe eThekwini kwiphondo laKwaZulu-Natal uthi ukhule ewuthanda umculo wesingqi sase-Afrika. I've always loved South African music from before I was DJ. So it started off with Gom, then it went to Amapiano, and now it's Masikandi. So when I first heard Masikandi, it just connected with me, and I saw the way it uplifted people, and it just brought excitement to them. Ukwathi selephumelele emagqabini kukhuphiswano lo-DJ KwaZulu-Natal. 3 months into DJing, I entered my first DJ competition. That was in 2022. And I was the only female that entered. And I won that competition. In 2023, I also entered with Red Bull DJ from Cape Town. He was one of the judges. And I also won that. That was in 2023 at Culture. And then this year, I also entered at Liquid Dreams, where I came out third. Umzali kaNaidu akawuvali umlomo luvuyo. As a mom, I'm extremely proud of her, and I always tell her that. I just simply love listening to her music. I've got it on, in my car. I listen to it every day, and can't get enough of her. And I think a lot of her followers as well. They want more and more of her. Lo wasetyhini sele etshintshiselene ngeqonga kunye no-DJ abaphuma izandla kweli loMzantsi Afrika. Kalenyanga yomama umbutho iHeartlines uqaqambisa indima enkulu edlalwa ngomama eqinisekiseni ukuba ootata badlala indima ephambili kwimpilo yabantwana babo phantsi kwephulo elithi Fathers Matters. Omama bakhulisa onyana kungoko bedlala indima enkulu eqinisekiseni ukuba bakhulisa amadoda athatha uxanduva naqotho. Ukanti apha estudio hleli noZamabongo Mujalifa weHeartlines. Zamabongo, masikubulise sikwamkele, kutheni omama benoxanduva lokudlala indima phambili ekhuthazeni ootata kuba babe khona empilweni yabantwana babo? Eyona nto enkulu njengoba usutshilo ukuba oomama badlala indima enkulu ekukhuliseni abafana. Lo mfana uzaba ngumuntu ongutata. Kubalulekile ukuthi bayidlale lo ndima kakuhle, because if they don't kuba nengxaki ezininzi. Ngoba umntana xa ngabe uyamxelela ukuthi utata yinja, kakhulu umntana womfana ugqibela lo mfana acimthi ndim inja. Agqibese umbone ngezenzo ukuya phambili ukuba no, this person akayithandi lento ayenzayo, akathandi lento ayiyo uba yindoda, ufuna uba yenye into. Ne-violence ye-GBV iqala kwelo cala, because sibona ngabantwana babafana uba abazithandi, abayazi indima ekumele bayidlale eSouth Africa. And yonke loo nto leyo iqala ngokuthi ekhaya bakhuliswe njani, ekhaya abazali babakhulise njani, naba bahlala nabo endlini babakhulise njani. Le ntetho Zama iye ingene njani ebantwana abangootata nasebantwaneni, and mhlambi isubisuke laphi? Nyanyani akho muntu ongathi ukuba okay yile nto eyenze ukuthi abantwana babenje okanye le ntetho yaqala apha. Kakhulu iqala entlungwini yomuntu ongumama. NjengeHeartlines sithetha ukuba umuntu ongumama ulimazeke kabini xa kufika ezintweni zotata, because ulinyazwe ngowakho utata emva. Then xa uya phambili lo muntu ubuthandana naye nenza lo mntana naye ukulimazile. Ngoku xa sekukhulisa lo mntana umkhulisa ngenhliziyo ebuhlungu, umkhulisa ngezo ngcinga zakho zakudala uba even if umntana umbonisa uthando kuba nalanto yokuthi ungamphi i-positive thoughts, ungamphi amagama amahle ngabantu abangotata, because wena ngezakho i-experience into oyiphilile yi-negativity qha. So most of the time ibuyapho. Nakhona apha eSouth Africa sivile ukuba
most yabantwana abahlali notata babo begazi 60% yabantwana pe South Africa. So kukho omalume, kukho otamnci, otamkhulu. Sithini thina ngomalume notamkhulu siyabagxeka sithi awusebenzi. Asijongi i-unemployment statistics zalapha eSouth Africa ba abasebenzi. Xa sigqiba pho sithi hayi umalume utya idanoni yomntana. You know, iba yi-joke loo nto, but i-joke ebuhlungu. Umalume xa egqiba pho wenzani wothuka abantwana endlini. So umntana ubona ntoni umalume, ubona ntoni kotatomkhulu ukuthi abasebenzi ba-useless. Nami as umntana omfana umama unibona ndi-useless, osisi bam banibona ndi-useless. So loo nto i-circle engapheli. Iyaqhubeka le circle. Kwixesha nje elincinci zama umyalezo wakho wokugqibela komama abakhulisa abantwana otata bengekho ukudlala indima ebomini babo. Ungathini kubo? Eyona nto enkulu esiphushayo ukuthi masizame ukuthi otata basekuhlaleni aba-positive, abazimisele, esibabonayo ukuthi abanangozi, sibasondeze abantwaneni bethu. Abantwana babafana, abantwana bamantombazana, kumele babe khona umuntu abambonayo, abamjongayo, bathi ndifuna ufana naye, okanye ndifuna umuntu onje empilweni yami. AmaZulu athi ngosobaba, thina sithi ngotata basekuhlaleni, masibasondezeni. Thina as abantu bomama sithi esivala igate sithi hayi asifuni umuntu o dangerous phambi komntanami, but if singazivula ezo lawo masango siwavule sibavumele ukuthi bangene ezimpilweni, but bangene be-positive, bangangeni nje be-negative. Sibambe ngazo sosibini Zama. Nkosi kakhulu. Kakhulu mamqwathi noma mzangwa edeskeni yendaba. Ndiyabulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya, ndikwamkeleka lokhu kwiqonga lam leMozulu. Bethuna ngegama mna ke ndikuthabile inzwakazi yabathembu mvanje nansi Mozulu. Masivule ke emzonzulu apha ekhaya kaloku siphawuleni bethuna ezikhaneko zeMozulu mvanje kusukela ngomsekuseni emva kwemini futhi nangorhatyalwa ngomso nokukhona kakhulu ukucwenga kumnandi futhi kwezulu ngamandla kaloku mbukeli phaa kwiindawo ezifuthi ezizinze kumbindi apha eMzantsi Afrika. Ndawo ezo ezifana phaa kaloku futhi kopriske ekuseni bevuswa ngula 6 degrees bayaqhubeka belusonga futhi olu suku kusemyolo kucwenga kakuhle nje ko-22 degrees emva kwemini yangomso. Wena ke mbukeli wam amaqondo wakho phantsi naphezulu sifuna ngephulo lokuqala kuphaya kaloku bethuna ephondweni elisempuma koloni ngamandla ke emzontsundu kwindawo eziphakamileyo zelaphondo futhi ku-Alvani phaya Jamestown ekomane Sade Vetlisi phakele ku-Alvani futhi nguyela 5 degrees wengqele phaa xa bevuka ekuseni no-21 ngemini ngomso. Kanti ke baphila ngolu hlobo bona phaya ephondweni futhi eliseFreystata ngamandla ke mbukeli wam ekhaya futhi kwimpuma nombindi welaphondo njengaphaya kaloku koFixburg ekuseni futhi inkwankca nentshizane nje yonke laa ntsasa benjenje ke kwakhona futhi ephondweni elisentshona koloni ngamandla ke emzontsundu futhi kwimpuma namazantsi welaphondo njengaphaya kaloku futhi koGeorge ekuseni futhi kuthiwe kamnandi ngaye kaloku xa bevuka futhi la 10 degrees nantsi imozulu phaya ephondweni futhi eliseNorthern Cape ngamandla futhi phaa kuKoromani kumantla welaphondo kwasekuseni sisithandathu njengaphaa futhi xa kusehla njalo futhi koKimberley kwaphaa bevuka futhi beyisonga beyivala la mini ngomso ko-23 degrees zebenjenje kwakhona phaya futhi ephondweni laseNorthwest ngomso njengaphaa kumantla nombindi welaphondo Mahikeng ekuseni futhi ngo-9 degrees naphaa koKlerksdorp bevuswa sisibhozo nantsi kwakhona bethuna kaloku imozulu futhi eRhawutini ngamandla ke kumazantsi welaphondo futhi eSprings ekuseni futhi zintshizane zithe xhaxhe yonke laa ntsasa futhi ngo-9 kanti futhi bayavala futhi usuku ngomso belusonga ngo-21 degrees. Masinyukeni ngokubanzi phaya ephondweni futhi eliseLimpopo njengaphaa futhi ke kumazantsi welo phondo bila kwasekuseni futhi ngo-13 degrees naphaa ke mbukeli futhi kumantla welaphondo Polokwane ekuseni kusamphole kamnandi yonke laa ntsasa sehle njalo ngokubanzi ephondweni elisempumalanga njengaphaa futhi kumazantsi welo phondo futhi standard nekuseni futhi zimvula zindudumo phaya xa beyivala beyisonga lamini futhi ngo-22 degrees. Mandiyivale ndisonge imozulu phaya ephondweni laKwaZulu Natal ngamandla mzontsundu futhi kumazantsi nombindi welaphondo Pietermaritzburg ekuseni futhi ngo-11 degrees naphaya eThekwini bevuswa ngo-19. Mna ndikuthanda kangaka ayishele imiyole. Kamnandi mawethu.